Nā, ka tūria atu e Aperahama i reira ki te whenua i te tonga, ā, ka noho ki waenganui o Karehe o Huru, ā, ka noho ia ki Kerarā he noho manene. Nā, ko Hara, ko tana wahine, ka kī ai Aperahama, Ko tōku tuahine ia, ā, ka tonoa mai a Apimereke kīngi o Kerarā, tangohia atu ana a Hara. Nā ka puta moemoeā mai te Atua ki a Apimereke i te pō, ka mea ki a ia, Nānā, ka mate koe mō te wahine i tangohia nei e koe, he wahine hoki ia nā te tāne. Kāhore anō i a Apimereke kia tata noa ki a ia. Ā, ka mea ia, E te Ariki, ka whakamate anō rānei koe i te iwi tika? Kāhore rānei ia i mea mai ki ahau, Ko tōku tuahine ia, me te wahine hoki, i mea mai anō ia, Ko tōku tungāne ia, he tapatahi tōku ngākau, he harakore hoki ōku ringa i mea ai ahau i tēnei mea. Ā, ka kōrero moemoeā mai te Atua ki a ia, Ai rā, I mōhio tonu ahau he tapatahi tō ngākau i a koe i mea ai i tēnei mea. I pupuri hoki ahau i a koe kai hara koe ki ahau, nā reira koe te tukua ai e ahau kia pā ki a ia. Nā whakahokia ākuanei te wahine a tēnā tangata. Nō te mea hoki he poropiti ia a Mane inoi mau, a ka ora koe, ki te kore e whakahokia e koe kia mōhio koe ka tino mate koe, koutou ko ngā mea katoa i a koe. Nā i te ata tū ka maranga a Apimereke, karangatia ana ana tangata katoa, kōrerotia ana ēnei mea katoa ki ō rātou taringa. A nui atu te wehi o aua tangata, nā ka karanga a Apimereke ki a Aperahama, ka mea ki a ia, He mahi aha tēnei āu ki a mātou, ā, he aha tōku hara ki a koe, i tākina mai ai e koe he hara nui ki ahau, ki tōku kīngitanga anō hoki, kua meinga e koe ētahi mea ki ahau kāhore nei tika kia mahia. Ā, ka mea anō a Apimereke ki a Aperahama, I kite e koe i te aha i meatia ai tēnei mea e koe? Nā ka mea a Aperahama, I mahara hoki ahau he pono, kāhore he wehi o te Atua i tēnei wāhi, ā, ka pātua ahau e rātou mō taku wahine. He pono ano ia he tuahine ia nōku. Ko te tamahine a toku pāpā, otiia ehara i te tamahine na toku whaea, a ka noho hei wahine māku, ā, i tā te Atua meatanga i ahau kia kōpiko haere ake i te whare o toku pāpā. Ka mea ahau ki a ia, Ko tō aroha tēnei. Whakaputa mau ki ahau i ngā wahi katoa e tae ai tāua. Kōrero mōku ko toku tungāne ia. Nā ka tika nā e Apimereke he hipi, he kou, he pononga tāne, he pononga wahine, a hoatu ana e ia ki a Aperahama, a whakahokia ana e ia a Hara, tana wahine ki a ia. Ā, ka mea a Apimereke, Nāna kei tō aroaro tōku whenua, nohoia e koe te wahi e pai ana ki tōu titiro. Ake a Hara i mea ia, Nana, kua hoatu e ahau ki tou tungane, 1000 nga hiriwa, na hei uhu, uhi tena mo au kanohi ki nga tangata katoa i a koe, hei tohu hoki mo tou tika i katoa. Katahi ka inoi a Aperahama ki te Atua. Nā kua ora i te Atua o Apimereke, rātou ko tana wahine, ko ana pononga wahine, ā, ka whānau tamariki rātou. Kua tutākina rawatia hoki a Ihowa ngā kōpū katoa o te whare o Apimereke mō Hara, mō te wahine a Aperahama. Nā ka tirohia mai a Hara e Ihowa, ka pērātia me tana i kōrero ai, ā, rite tonu ki tana kupu. Tā Ihowa i mea ai ki a Hara, nā ka hapū a Hara, ā, ka whānau he tama mā Aperahama i tōna korohēketanga i te wā anō i whakaritea e te Atua ki a ia. Nā ka huaina e Aperahama te ingoa o tana tama i whānau nei mana, i whānau mai nei i a Hara ko Ihaka. Ā, ka waru ōna rā, ka kotea e Aperahama a Ihaka, tana tama ka perātea me tā te Atua i whakahau ai ki a ia. A 100 nga tau o Aperahama i te whānautanga o tana tama o Ihaka. Na ka mea a Hara, Kua meinga ahau e te Atua kia kata, a ka kata tahi mātou ko nga tangata e rongo mai ana. A e mea ano ia, Ko wai o mua hei mea ki a Aperahama tērā e whakangote tamariki a Hara? Kua whānau nei i ahau he tama mana i a ia kua koroheketia. Nā ka tupu te tama i te rā, ā, ka whakamutua tana kaiū. Nā ka tukua e Aparahama tētahi hākare nui i te rā i whakamutua ai te ngote ū a Ihaka. Ā, ka kite a Hara i te tama a Hākara a te wahine o Ihipa, i whānau nei i a rāua ko Aperahama e kata whakahāwea ana. Nā ka mea ia ki a Aperahama, Peia atu tēnei pononga me tana tama. E kore rawa te tama a tēnei wahine pononga e tū, tahi me taku tama me Ihaka i ngā whakarerenga iho. Ā, ko taua mea he he rawa ki te titiro a Aperahama ko tana tama hoki ia. Ka mea te Atua ki a Aperahama, Kei kino tēnā ki tōu titiro, kaua e whakaaro ki te tama i te rawa ko tōu pononga wahine, engari i ngā mea katoa i kōrero ai a Hara ki a koe, Whakarongo atu ki tona reo. Kei a Ihaka hoki te karangatanga mō tau uri. Nā, ko te tama e a te pononga wahine, ka meinga ia e ahau he iwi, nō te mea he uri ia nāu. Nā, ka maranga wawe a Aperahama i te āta, ka mau te, ki tētahi taro, ki tētahi tahā wai, a hoatu ana ia ki a Hakara, whakawaha ana ki tona pokohiwi, me te tama i te hoki a tonoa atu ana nā ka haere ia ka kopikopiko i te koraha o Peerehepa. A ka pau te wai i roto i te taha nā whakarerea iho e ia te tama i te i raro i tētahi rākau iti. Nā ka haere ia a ka noho mai i tawhiti me te anga nui mai anō ki a ia he pērā te matara me te taunga pere. I mea hoki ia, Kei kite ahau i te matenga o te tama i te. Nā ka noho ia me te aronui mai anō ki a ia, ā, ka pua ake tōna reo, ka tangi. Ā, e rongo te Atua ki te reo o te tama i te, ā, ka karanga mai te anahera a te Atua ki a Hākara i runga i te rangi. Ka mea ki a ia, He aha kei a koe e Hakara? Kaua e wehi, kua rongo hoki te Atua ki te reo o te tama i te ia ia e takoto nā. Whakatika painga ake te tama i te puritia hoki ki tou ringa no te mea ka meinga ia i ahau hei iwi nui. Nā ka whakatirohia e te Atua ōna kanohi, ā, ka kite ia i tētahi puna wai. Nā ka haere ia ka whakaaki i te taha ki te wai, a whakainumia ana te tamaiti, ā, e noho te Atua ki te tamaiti. Ā, ka tupu ia e noho ia i te koraha, ā, ka mōhio ki te kōpere. Nā, ka noho ia ki te koraha o Parana, ā, ka tikana atu e tōna whaea he wahine mana i te whenua o Ihipa. Ā, i taua wā anō ka kōrero a Apimereke rāua ko Pikora, ko te rangatira o tana ope, ki a Aperahama ka mea, Nā kai a koe te Atua i ngā mea katoa e mea ai koe? Tēnā, oatitia mai te Atua ki a au, e kore koe e teka ki ahau ki taku tama, ki te rama rānei a taku tama, engari ka rite ki te aroha i whakaputaina e ahau ki a koe tōu mahi ki ahau. Ki te whenua anō hoki i noho nei koe, nā ka mea a Aperahama ka oati ahau. Nā ka whakawā a Aperahama i a Apimereke mō tētahi puna wai i murua e ngā tangata o Apimereke. Nā ka mea a Apimereke, Kāhore ahau e mōhio nā wai rānei tēnei mahi, kīhai hoki koe i kōrero mai ki ahau, ā, kīhai ahau i rongo nō tēnei rā tonu. Nā ka tikina a Aperahama he hipi hei kou ka hoatu ki a Apimereke. Nā ka whakarite kawenata rawa, nā ka wehea e Aperahama ki tāhaki e whitu ngā reme uha o ngā hipi. Ā, ka mea a Apimereke ki a Aperahama, He aha te tikanga o ēnei reme uha e whitu i wehea nei e koe ki tāhaki? Ka mea ia, Ko enei rei me uha e whitu me tango e koe i toku ringa, kia ai enei mea i whakaatu māku nāku i keri tēnei poka, nā reira, i huaina ai e ia taua wahi ko Peere Hepa, nō rāua hoki i oati ki reira. Can I say hello? Heoi whakaritea ana e rāua te kawenata ki Peere Hepa, ka whakatika a Apimereke rāua ko Pikora. Ko te rangatira o tana ope a hoki ana ki te whenua o ngā Pirihitini. Nā, ka whakatōkia a Aperahama he rākau he tamarihi ki Peerehepa a ka karanga i reira ki te ingoa o Ihowa o te Atua ora tonu, ā, ka noho a Aperahama ki te whenua o ngā Pirihitini mō ngā rā maha.